Vawisun tarik 31, 2023. 2023 a tawp ni tak a ni a. EFCI Huonveng khawmin kum hlui inthlana program kan hang nei ve a. Chu chu tuhin fatu tieng hai khawm sien la, ei hung suklang ding a ni a. Tawp chen lo hung thlir dingin hmasan ei hang fiel a nih. Lengkhawm an thaw zing a nih. Vawisunin a bik takin kum hlui inthluntu laia hi ṭhang ve a nih a, Pu Deng hi. Thu tlawmte ka hang indon nuom a. Hi kum hlui 2023 inthluntu hi mi iengzat chie am in nih, mi hang hril pek thei dim aw? Mi 16. Mi 16 maw? A ṭha, hun sawt tak hnung khawm ei la hriet theina dingin mi 16 hminghai chu i mi hang hril pek nawk thei dim aw, pakhat khatin. I hriet ang angin. I hriet ang angin mi hang hril pek la. Pu Thanga Hmar, Pu Siemthang Vankal, Pu Thangsuohau, Pu Rorelthang, Pu Lalsinlien, Pu Zarzolien, Pu Lalzarlun. Chun, Pu Laldonlien. Pu Lalremtlung. Aw. Chun Pu Anthony. Chun, a dang kha, te ro ka hriet zo naw, ba ka ta. Pu Choi. Pu Choi Zote. Pu Choi Zote, Pu VL Choisang. Pu Lalramhnai. Pu Lalramhnai. Aw. Chuonghai po chu ni maw? A ṭha, lawmum le, vawisunin kum hlui inthlana dingin ieng sa, ieng ran am in that a? Vawksa, a main tak chu vawk a na. Vawk hme thei naw dinghaiin, kuroiler hme bawk. Chun kuroiler hme thei naw dinghaiin, tlangar but. Chu ni khata ding hin, sum tangka sum hi, budget hi iengzam a ni hlak a, mi hang hril pek thei dim aw? Ieng ang khawma tulai chu vawksa thaw ding chun 40,000 bawr vel khawmin inkhul ei thei a. Bawngsa thaw ding ruok chun 45,000 vel a ngai ta. A ṭha, lawmum le. A naw le, kum nawk Pathien zara ei dam a ni chun kum hlui hi in la lak nawk ding am a ni ti kha ei hang hriet nuom bawk a. Aw, tuta la pawlhai bawkin Pathien ringsanin lak nawk dinga thutiem a nih. A ṭha, lawmum e. A naw le, vawksa hi bel iengzatin am in suong a, bu hi te bel iengzatin am in suong am ti kha ei hang hriet nuom bawk a. Vawksa hi vawisun chu bel thuma suong a nih a. Tlangpuiin bel thum suong hlak a nih. Bu khawm hi, bungna bel, lengkhap riet bel ei ti hai hi. Ieng ang khawmin pathum suong a ni hlak a. Ei zit met le bel lai rawl te in kei 10 dam suong sa a ni hlak a nih. Aw. Chu lai zinga chun vawisuna vawk hi kg iengzam a suok a, i mi hang hril thei dim aw? A lu le a sung tiem loin kg 56 a suok. A ṭha e, lawmum, khanghai po kha ni raw se aw. Ka lawm e. Lai sunghai khawm an che mawp mawp a nih. Vawisun vawk that a nih a. Ni bel thumin an hang suong a nih. Le Pi Lalruot Singpawi hi vawisun thlai sunga ṭhang a, Christmas le kum hlui kum thara hin vawi iengzam thlai sunga i ṭhang ta hlak a? Kum hi a vawi hnina. Aw, tu kum hi vawi hnina maw? A ṭha, lawmum em. Lengkhawm am thlai sung hi inhawi i ti lem? Aw, an hawina chu a dang dang a na maw? Aw. An hawi ve ve. An hawi ve ve maw? A ṭha e, lawmum. Bu inhnik tawk takin min fak tir ei hang beisei bawk a nih aw. Hi thlai sungtuhai an na. Hme khawm hin chawk mek a nih. Ama hi Pu Sanim Thiek a nih aw. Ṭha. I hming i mi hril thei dim aw? Pi Janet Lalremmawi. Aw, hung en rawh le, hung en rawh. Pi Janet Lalremmawi. Hi Christmas ni sien la, kum hlui kum thar ni sien la, hieng ang thlai sunga hin vawi iengzam i ṭhang ta hlak a? Kum tin chun ka la ṭhang hlak. Kum tin i ṭhang hlak maw, a ṭha, lawmum hi. Vawisun khawm bu inhnik tawk takin min fak tir ei hang beisei a nih aw. Hma tieng pei khawm i la ṭhang pei ei hang beisei a. Bu hi a tlangpuiin bel iengzam in suong hlak a? Bel li. Bel li maw? A ṭha, lawmum hi. Lengkhawm am bu sung hi khawm an hawi lem ding? An hawi ve ve. An hawi ve ve maw? A ṭha, lawmum hi. Ei sinna senga khawm ringum taka sin ei thaw kha Pathien dit dan vawng a nih ti kha an lang em em a nih, lawmum. Aw. Le, iem hi, nang hi iem a fatu i ni am, hung leng vel mei mei? Ka la hung visit vat. Hung visit vat maw, hi in pa hi fatu ti raw. Aw. A ṭha, chu iem lengkhawm am hi fatu hi an hawi? A khuo lem an hoi lem a ta, i ngaidanin? Lengkhawma ṭhang chun hoi an nih. Lengkhawma ṭhang an hoi maw. In pa hi fatu hin voi iengzam a ṭhang ta aw? Voi hni. Voi hni maw. In pa hi thlaisung thiem reng a ni, a chin an thokin? A thiem thlaisung dam chu. Aw, a ṭha lawm awm a nih. Na chu kan venga chu thlaisung an rut ngai. Thlaisung an rut ngai naw maw. Lengkhawm thuoitu chang. A ṭha lawm awm hi Huonvenga hi an hung kum hni kum thum chu Christmas an hmang ta. Tuolpuia chu thlaisung an hmang ngai naw a chu Huonvenga ruok chun hmesung thiem taka kan lo hmang nawk a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni raw se, lawm awm. Ama hi Huonveng EFCI local-a musical secretary chel lai zing a na. Amiruokchu lengkhawm tieng hi an hnik rak naw, an duthaw rak naw hoi a. Hi hi em thlaisung ei ṭhang a ni vawisun? Ei hung ngaiven a nih. Aw, thlaisung ei ngaiven lem a ni maw. A ṭha. Hi hi Pu Thantlung. Hi hi tulai ei hmaia election umna ding le inzawmin TMC member ve a nih aw. Ei lo hang hriet ding. Em nunghak Lalbieknung hi vawisun si em? I hmel ka la hmu naw bakah em harsatna i nei deu am a ni aw? Harsatna tam e. Harsa. Iengtin bak am a ni aw harsatna chu? Buoina tam. Buoina tam maw. Poi khawp el, i buoina chu ka solve pek thei ding che am aw? Solve thei rak khawp el naw ni. A ṭha e. Vawisun chu lengkhawma ka hmu naw ka tia ka la zuk indawn ngat a nih aw. Harsatna lien tak a lo nei a ni awm a nih. Personal harsatna ning a ti maw. A ṭha, indawn sei khawm ngai naw nih. Vawisun chu a bik takin chartang bel hni le hmepawk bel khat a nih a. An du ang ang hai fak dingin fatuhaiin inhnik tawk takin an hmang suok pek ding a nih.